tu malah lapor juo. Tu katahuan urang ko nah. Eh. Aduh, jai. Manga lalok di lua, kandang ado, ha. Ha. Wai, mundur. Wai, capek. Oh, ndak bisa, nan ka awak cilok ko harus sayap. Tapi endo ka malain. Kama lah preman ko? Biaso jam siko, ado bakumpua siko. Kama ilang sado e. Eh. Ah, eh, bye. Salam. Baru tibo, baru kama dari tadi? Assalamualaikum. Nah, tugas kah? Rokok sak lah. Kasian minta rokok. Iyolah, rokok sak. Rokok, dia nak batanyo, tapi ndak ado rokok lah. Kita ini dah. Ha? Tadi malamnyo, rokok ndak ado lah. Ado, Bang. Wah, mantap. Baa lah nah. Pado manuang-manuang awak di pos nah. Aden tadi basobok ayam. Ado den nampak ayam tadi, ndak salah den, nan punyo ayam tu Bang Rimbang. Nah, nak urang cilok ayam salah. Iyo, cilok ayam. Iyo, cilok ayam. Iyo. Rumahnyo di apo, Pak? Apo dakek sawah siapo, Pak? Dakek Tang Karambia, Pak? Ini cilok ayam Rimbang kini kah? Iyo. Oh, ndak bisa pai dah. Bana pai ang. Tapi doang ka malain. Malain balun doang ko. Iyolah. Uruihlah doang tu. Nah. Iyolah, barampek sudah pai. Barampek sudah pai. Nah, barampek sudah pai, Bang. Ah, iyo. Ah. Iyolah. Eh, selesai ni ya. Nan ado cilok sia lo. Nan dulu maambiak ayam tu. Kandak tu. Kalau buliah nak tolong lah. Iyolah, dia masuak, kau iyolah gula. Hah? Sehat ni ya? Jalan. Ayam tidak ya? Bos, ya, ya, bos. Eh, kama lah pai si Keke tadi, ah? Ah, aponyo? Onde kasayangan. Manga lalok di lua, kandang ado, ha. Ha. Masuak lah, deh. Di lua lalok dicilok ni urang ko. Masuak lu. Ha, masuak ka kandang, deh. Tu si Polan lah masuak duluan ka dalam, ah. Ha. Ah, diam-diam se dalam, deh. Isuak batalua banyak-banyak. Lah. Awak kalau mancilok, nan ayap harus ilang. Oh, ndak bisa. Nan ayap ko bana kaba harus tabao. Malu bisa, betul. Nan ayap ko harus ilang dari kandang. Oh, ndak bisa. Nan ka awak cilok ko harus ayap. Iyolah. Iyo, nah. Dah tahu. Nan kini, an tingga baduo, nan si Jon, pai jo den. An kan carian urang mako lah. Iyolah. Nan awak, Bang, ah? Ko kandang ayam iko. Uh, kama. Eh, iyo, iyo. Eh, baa kau badoa dah? Ah, suanang ka awak karajoan. Harus mulai jo doa. Lah. Jadi dah. Halo. Apo manalpon juo? Tu katahuan urang iko nah. Eh, sorry, Jak, sorry. Ya, mantap lo kandang ko. Ayo dah. Eh, mau kok lamo nak paja kah? Leh, ya, pi kilo kan. Entah, kama kelah, eh. Indak kan, kau gadang aku lamo nah, ha. Hari lah malam je. Itulah. Oh, kau punyo ayam tibo. Mana, eh? Lari, Wak. Yo, cubo kita tahu inya. Capek, capek, capek. Si Keke, si Polan pasti cilik. Maria, awas dia. Wah, kama ko, ah. Bola siko tu deh. Samalah siko lai. Iya, iya, banyak. Lah. Mai. Hai, hai, hai. Ha, mancilok ang.